Apakah kalian ada yang melihat hewan? Wow, hewan, apakah itu? Hore, ternyata kamu benar. Jerapah. Apakah kalian ada yang melihat hewan? Kamu benar, itu zebra. Bagus, lanjut, hewan apa yang akan muncul? Benar, macan. Bagus, lanjut, hewan apa yang akan muncul? Benar, kuda. Bagus, lanjut, hewan apa yang akan muncul? Benar, sapi. Bagus, lanjut, hewan apa yang akan muncul? Kamu benar, itu kambing. Bagus, lanjut, hewan apa yang akan muncul? Kamu benar, itu rusa. Bagus, kamu lulus 100%, sampai jumpa di halaman berikutnya. Ternyata, kamu pintar juga ya.